Church, pick your bottle of oil wherever you are and lift it up to heaven. Levez-les vers le ciel. Pick your bottle of oil. Prenez vos bouteilles. The anointing oil is the oil of restoration. L'huile d'onction est l'huile de la restauration. And that is the weapon God gave the apostle over this commission for the liberation of mankind. One of the weapons. C'est l'une des armes que Dieu a donné à l'apôtre sur cette commission pour libérer le genre humain. The Bible said, it shall come to pass in that day, the burden shall be lifted off his shoulder. La Bible dit, ce jour-là, le fardeau sera ôté de ses épaules. And the yoke from off his neck. Et le joug de dessus son cou. And that yoke shall be destroyed because of the Et anointing. le joug sera détruit à cause de l'onction. By the anointing this morning. Par l'onction ce matin. This afternoon. Cet après-midi. Whatever represents yoke. Tout ce qui représente un joug. Whatever represents burden. Tout ce qui représente fardeau. Over your life. Dans ta vie. It shall be broken. Ça sera brisé. It shall be destroyed. Ça sera détruit. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. The anointing oil, which is the power of the Holy Ghost. L'huile d'onction qui est la puissance du Saint-Esprit. It restores health. Ça restaure la santé. Therefore, I declare. Alors je déclare. Anywhere there is pain. Partout il y a la douleur. Discomfort. L'inconfort. In your body. Dans ton corps. I declare restoration in the name of Jesus. Je déclare la restauration au nom de Jésus. The anointing oil is an oil of supernatural breakthrough. L'onction d'huile, c'est l'huile de percées surnaturelles. The kind of doors you have never seen open. Le genre de porte que tu n'as jamais vu ouverte. Are the kind of doors that will open to you in the name of Jesus. C'est ce genre de portes-là qui te seront ouvertes au nom de Jésus. I declare breakthrough in your business. Je déclare percée dans tes Breakthrough affaires. in your career. Percée dans ta carrière. Breakthrough in your family. Percée dans ta famille. Breakthrough in the work of your hands. Percée dans ton travail. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Saul was anointed. Saül a été oint. He has been looking for the ashes of his father. Il recherchait les brebis de son père. And in 1 Samuel 10:3, they told him, "Don't worry, it has been 1 found." Samuel 10, on dit, ne t'inquiète pas, elles ont été trouvées. Please Les stretch forth your ânesse. hand. Étends tes mains. I declare in the name of God Je déclare au and nom in de the name of Jésus. Jesus, Au nom de Jésus. everything your hand has been looking for, Tout ce que tes mains recherchaient, after this anointing, après cette onction, you will begin to find them one after the tu other. vas les trouver les uns après les autres. I declare from today, nothing die in your hands. Je déclare à partir d'aujourd'hui, rien ne meurt dans tes mains. From today, À partir d'aujourd'hui, I decree, je décrète all you have lost, I command them to be restored double in the name of Jesus. tout ce que tu as perdu. Je commande une restauration double au nom de So Jésus. shall it be. Ainsi soit-il. Put some on your palm Mets un peu sur ta and paume please de take it to main your forehead et mets ça sur ton and front make declaration. et fais des Appropriate the déclarations. blessings of God by making Approprie-toi declarations. des bénédictions de Dieu en faisant des déclarations. Make declaration. Fais des déclarations. Command your restoration. Commande ta restauration. Demand your restoration. Demande ta restauration. Command your restoration. Commande ta restauration. Double restoration. Restauration double. All round the restoration. Restauration totale. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Restoration for me. Restauration Your pour health toi. is restored. Ta santé est Your restaurée. business is restored. Tes affaires sont Your restaurées. children are Tes restored. enfants sont In the name of restaurés. Jesus. Au nom You de have lost Jésus. pregnancy Tu is as perdu restored. des grossesses, c'est Whatever you have restauré. lost to the Tout enemy, ce que tu as perdu we au command profit du restoration. diable, We command restoration by the power of the par la anointing puissance of de the Holy l'onction Ghost. du We Saint-Esprit. command Je restoration. commande restauration. In Restauration. the name of Au Jesus. nom de Jésus. Thank you, Father. Merci Père. In Jesus' mighty name we have Au nom de prayed. Jésus, nous avons prié. Let me hear a loud Dis amen. Amen. Put that hand on your forehead. Mets ta main sur ton front. I stand as a representative of God Je me tiens comme représentant de and His Dieu servant, the apostle over this et de son commission. serviteur l'apôtre sur cette I declare commission. over you, Je déclare sur toi whatever you have lost, tout ce que tu as perdu. I command it to restore. Je commande que ce soit restauré. This oil on your head Cette huile sur ton front. shall bring you into strange dimension of favor this week. Cette huile t'emmène dans des dimensions étranges de faveur cette semaine. Men you are looking for will look for you. Les hommes que tu recherches vont te Things rechercher. you are looking for will look for you. Les choses que tu cherches vont te Whatever the devil chercher. has taken from you will locate you in the name of Jesus. Tout ce que le diable a pris chez toi va te I localiser. command and enforce healing in your body in the name of Jesus.
Je commande et j'impose la guérison dans ton corps au nom de Jésus. Shall it be. Ainsi soit-il. In Jesus' mighty Au name. nom de Jésus. Lift up those two hands and give Lève tes Jesus deux all the mains glory. et glorifie Thank him, Jésus. celebrate him. Remercie-le, Blessed be your célèbre-le. name. Béni soit ton nom. In Jesus' mighty name we have Au prayed. nom de Jésus, nous avons prié. So shall it be. Ainsi soit-il. I can hear amen. Dis Amen. Please be seated in God's Asseyez-vous presence. s'il vous plaît.